Kuv lug qha mej hau rov qoom hnib no na. Cov hom zaub nib kuv ua mas hom npog npog lam hab, mas phim cov laug noj xwb, cov laug tsis nyav noj los cov laug noj nkaus xwb. Kuv siv txha tauj qab ces txha dlawg zaub txhwb ces ob peb lub kua txob, ces kuv siv cov potato nib ua. Mej siv hom twg ntau tag, tab sis mas kuv muaj hom nib ces kuv hom nib. Ces mej tso dlej os, mej tso dlej nib no, mej tso dlej ces mej muab cov tauj qab nib tso huv na. Muab cov tauj qab nib tso huv ces koj muab hau khwb ces tau ib plag npau npau ces peb mam li muab cov qos nib tso huv na, ces kuv muab hlais cov qos nib. Es kuv muab cov nib hlais tag os, hab kuv tso dlej npau npau na, kuv muab cov qos nib hliv tso huv na. Tag ces koj tso ib qho tsoj mis mis aiv, koj txhob tso tsoj ntau, koj tso tsoj ntau ntau ces nws tsis qab os, koj tso ib qho tsoj mis mis aiv na, es kom nws tag ntxhab tsw xwb ces haj li qab os. Tag os, tso ntsev hab. Koj txhob tso ntsev ntau ntau hab, koj tso ntsev ntau ntau ces ua tau lub neej dlawb, ces noj ces tsis nws qab lawm, koj tsum tso mis mis aiv xwb kom nws npau npau na ces nws tau sav. Peb muab hau kom ntev me ntsis kom cov qos nib sav na, es kom nws muag muag na ces noj haj qab os. Hab peb tso ib qho chicken flavor, peb tso mis mis aiv xwb, peb tsis tso ntau, tso mis mis aiv li nib na, es kom nws ntxhab tsw tsw qab na ces haj li qab no. Ho koj tso ntau dlhau ces nws tsis qab hau. Kuv muab hau tau li peb hab plaub nas this na, ces cov qos nib sav, cov qos nib nws muag muag os. Kuv ntxiv kua txob no, kuv av kua txob no. Ces kuv av cov nib tso. Cov taub qab ntsev nib mas ua tau lug mas zoo li cov hluas tsis tshua nyam noj na, ces cov laug puab haj nyam noj xwb na. Sometimes yog tas mej noj nqaj dluav dluav es hab mej noj zaub hau dluav dluav lawm no ces pais sum ua li nib no, pais sum ua li nib no saib koj nam hab koj ib tug pos xis no. Zoo li nib. Ok, sav tag lawm zoo li nib xwb lawm. Ua tau lug nws ntshav ntshav li nib na ces koj noj ntxuag mov hab ntxuag nqaj ces noj tau nkaus kaj sab hab, nws kaj qab heev lawm. Pais sum ua li nib no saib mej pos xis na.